asé, yar age militari hókumot accíl diya, militari hókumot loi Bangladec loi ripatriecon gorá bolla buli hotábattá sollíl, lesti dil 8 lakor. Héttu 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyóre militari wada goijjé hoçé, Thailandor maze zennúa boiçók óiye, héçe Bangladecor yai tamada Doktor Yunus sáb loi adde Bormar nainjai uinji, ar du uinji diyan ham óito tiya. U tán cúe hoóde íbar loi, Doktor Yunus sáb loi dol óiye dóre Thailandor maze hotá yián hoiyé, militariye 1,80,000 Rohingyare de asé ripatriecon goríbo, wafes gosí loibo, en hoiyóre de asé hotábattá hoiyé, wada goijjé en hoór. Honnín 8 lakottú basíyore 1,80,000 Rohingyare militari wafes dibo hoiyóre wada goijjé en hoór. Toi ite hoóde hondilla? Militariye zin 1,80,000 wafes nibo hoór. Tóile e militari iíne Rohingyare de asé cúruttu lóti 2016, 17, 18 óite de asé ite haçi mari Rohingyare jenosaid gorí. Tarare e gór furai dibe laiye, haitté, maijje, rep goijje, maiyafuaindóre gura, iín bout zin añára hámica hoói eriya. Endilla gorí zulum gorí baade de asé Rohingyare Bangladecor maze duñrai diyé de. Hé Rohingyare abbar aníballa buli ite dhoilla bodhoilla komicon ókkol banai yar age. Tarar hókumot accíl, militari hókumot accíl de yá. Ripatriecon goráiballa buli ite dhoilla bodhoilla plan ókkol banai, di feçáiye, agor itte 8 lak Rohingya asé lesti loiye, héttu yó asé, nohó niza. Te eduggún ite batfari iín gorí baade yó aijja amotto de asé, Thailandor maze boiçók óiye de Doktor Yunus sáb loi dehá óiye de asé, 1,80,000 Rohingyare Rohingya hoiyóre nibo hoiyóre ite wada goijjé en hoór. Tóile ite yián hoónor motolob ki? Yián hoónor tar moksod ki, tar erada ki? Yiánore ite kiliyar gorí hoibo nai. Ite hotá hoódde iín luwa zade hotá bái iín. Añára eçé hámica hoi diya. Thailandor maze boiçók óiye de maze Borma hókumot loi de asé Doktor Yunus sáb loi dehá goijjé. Hé, Borma hókumot asé 1,80,000 Rohingyare wafes dibo hoiyé, añára eçé bout zone Doktor Yunus sábore galali goródde dekír, fúnir, auzubillah. Buzón né? Iín militari hókumote hon plan loi hoiyé de, itarar erada ki? Itarar moksod ki? Yiánore ibá kiliyar gorí hoi di fúnadde. Ite hoódde militari hókumote edún zulum gorí baade yó Rohingyare de asé wafes no niza. Ehón amotto hé militariye. Tar hókumot nai, ehón Arkanor maze Moge kobza. Ehón Arkanor maze Moge kobza gorí félaiye. Tóile ehón zibá ite hotá hoiyé, 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyé. Tóile Arkanor mosola iínore de asé ziyán tar matá uore uiththó, yián de asé Mogor matá uore tuli diyé de. Mog bagir matá uore ite fúnza yián tuli diyé de. Hotá buzón né? Itar moksod yián loiyóre hotá yián ite hoiyé de. Tóile yián emotto buzá foredde. Kiyólla itar Mog bagir matá uore, Rohingyar mosola matá uore musibot ki? Yián añárattú buzá foredde. Ite hoitó sadde, militari hókumote de asé Rohingyare jenosaid goijjé de Rohingyare, militariye haitté maijjé de Rohingyare, ripatriecon goráibo hoiyóre no niza de yó Rohingyaye. Tóile ehón Arkanottu tar hókumot uçí giyé goi, Mogor hókumot. Tóile Rohingya zin zaibo hoór, Rohingya zaibolla toiyar óiye. Hoóde 1,80,000 kiyólla, añára hoóde bekkún zaibolla sair, en hoór Rohingya yó de asé, sefti sikiuriti loiyóre de asé, zaibolla buli toiyar ehón. Tóile ite aijja foóila onuzai aijja aiyóre kiyólla 1,80,000 Rohingyare nibolla hoór. Yiánor moksod óilde Arkanor mosolar ziyán de asé ekkán dhoóñr musibot asé, yián Arkanor Mog bagi ókkolor matár uore tuli diyóre ite yiántu hári zaibolla saádde. Buzón né? Yiántu ekkán sual uçá, ami ekká gorí onoráre hoi. Militari hókumote óite Aung San Suu Kyi óite Rohingyare wafes zaibolla buli hotobar komicon banaiyóre di feçáil, Haji U Eling óiyore, Aung San Suu Kyi di feçáil de asé, Haji U Eling óiyore di feçáil de asé. Yar baade asé Doktor U Mya ore di feçáil de hobar asé, onorá deikkó. Tar baade Rohingyare no niza. Buzón né? No niza. Toi Rohingya ite asé sefti sára no za. Rohingyar hók sára Rohingya no lore. Hotá buzón né? Edin gorí baade yó ite Rohingyare no niza. Rohingya hoi mani no niza. Rohingya hoi mani no niza de yián fisé ekkán mani asé. Yián ki zano né? Aung San Suu Kyi dua yar age hoil de asé, Rohingyare añára tuáñra nize faijjum, lekin Rohingyare Rohingya hoi no. Rohingyaye Bangali no, Aung San Suu Kyi ekkán nam dil, Arkanor Musolman en hoi. Yiánor maze udda Mog ókkol naraz. Arkanor Musolman en hoile Aung San Suu Kyi yiánolla buli Mog ókkol naraz. Tóile Rohingyare Rohingya hoiyóre manibolla military mana goredde, hé, fosad goijjé de íba honnúa? Mog. Moge Rohingyare Rohingya hoi mainte no de yián, itarar hotáttu clear. Military hotáttu no clear. Aung San Suu Kyi ye zettót maze hotá yián hoiyé, Rohingya no maniyum, Rohingya hoi no, Arkanor Muslim en hoil de yiánor maze uddúa, Moge abas tuil de yiánor maze Aung San Suu Kyi ye zuab dil de. Nenganda gare, Hoódde añáttu ပြည်သူလူထုရဲ့ သဘောထားကို လေးစားရမယ်။ Arakanor ပြည်သူလူထုရဲ့ သဘောထားကို လေးစားရမယ်၊ ကြည့်ရမယ်။ Héen hoóil. Yían mani, hoódde añáttu Ruáinggare Ruáingga hoói ainte, añár Arakanor maze asé dé Mog ókkolor, ítarar diló añáráttu saá foribó, ítarar abas añáráttu fúna foribó, ítarar abasor añáráttu izzot gorá foribó. Tar mani, Moge Ruáinggare Ruáingga hoi gosito no de dé. Buijjó né? Yián añí onoráre fúnni de, yián mazóttu goli buzái dilam de. Tóile ehón militari asé, ei zinis yián Mog bagir uore tuli der. Emottá aiyé de Mogor sual. Tóile Mogottu yad asé, hotá yián fúniyóre matá hoórani foida óibo. Ita hoódde. Militari hókumote ziyán hotá hoiyé, Mogottu yián Mogor matá maze cokkor ai zaibo, Mog bagi ókkolottu kiyólla, yián ekkán dhoóñr musibot, Mogor matá uore tuli de militari hókumote. Ar ekká hotá saile, Mog, e militari lorai goijjé de no. Ruáinggar mosola yián to beci dhoóñr mosola óiye, Ruáinggar genocide goijjé. Tóile Min Aung Hlaing ottu fúñsa ói giyé goi, musibot yián Mogor uore tulibálla saádde. Yián añí buzái dile onorá buzíba. Tóile íte aijja de asé Mogor matá uore yián dile de Mogottu cokkor iín buzíyore matá maze cokkor ai zaibo goi. Ítara hotá hoilde buzón né? Tóile Ruáinggare ziín 1,80,000 nibo hoór, íte de asé mosola yián tar de hókumot nai, militari hókumot de ehón Arkanor maze nai. Mosola kúla tamáttu dile háre diya forer, Mogore diya forer. Tóile Mogore de óile, Mogottu zodi Moge no lodde óile, duniyai Mogore pressure dibo. Moge zodi Ruáinggare Ruáingga hoi no lodde óile, Mogor uore pressure dibo, ze pressure mani uitare diye, militari hókumotore diye, buijjó né? Buijjó né? Militari hókumotore yián diye ar íte asé Ruáingga, Arkanor át diyore asé gorí Mogore di giyói. E Min Aung Hlaing e hoçé hoçé plan ókkol saiyé. Buzón né? Ruáinggare Ruáingga hoi mana foredde tolla, asté gorí musibot tán Mogor uore tuli di íte de. Tóile emottú Mogottu kengora forer? Ruáinggare Ruáingga hoi gosá no forer. Zodi Moge zodi Ruáinggare Ruáingga hoi gosódde óile, duniyar maze, mani Arkanor maze oin dórai diye félaibo. Min Aung Hlaing e de asé oin dórai diye diye hoódde. Buijjó né? Mog bagir matá maze oin dórai diye diye hoódde. Buzón né? Tóile Mogor, aiyé de Mogor, Mog bagir mosola. Mog bagire zodi, Mog bagi zodi Ruáinggare Ruáingga hoi gosódde óile, buijjó né? Tóile Mogor ziín party ókkol asé, foila cúrur maze ítara naraz. Ar Ruáingga hoi, Ruáinggare Ruáingga hoi zodi Mog bagi loi zai no faredde óile duniyai dhoóñr dhoóñr pressure ókkol dibo Mogore. Ziyán militari dil. Militari diya foitto pressure yián Mog bagire dibo. Duniyai de asé, kúla tamaka de asé, nengiyan taka Mogor bagir hélaf ói zaibo goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddá Ruáinggare Ruáingga hoi manedde óile Min Aung Hlaing or hélaf party ókkol uçí zaibo goi. Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Hotá buzón né, hotá endilla hoódde. Buzón né? Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Tóile Ruáingga yó de asé hók sára no sá. Ruáingga hoódde añáráre safety security diya foribó, añáráre bana elaka, 1,80,000 kella. Zeddún asé añára bekkún zaiyum boi. Añáráre safety edde security diya foribó, añárar zagat añáráre gór diya foribó. Tóile añárar mani dhent wak óiye magi de Ruáingga ókkol dhent wak óiye mani iín bekkún ítarar hók ítarare diya foribó. Buijjó né? Ítara magi de demand ziín raikké iín maniyóre niza foribó Mog batti. Zodi maniyóre niza de óile foila cúrur maze sual. Ruáinggare Ruáingga hoi niza foribó. Ruáinggar fise zeddún hók ókkol asé, ín bekkún diya foribó. Tará ziín hárai loiyé, ín bekkún diya foribó. Ziín militari hókumote diya foitto, híin ehón Mog bagittu diya forer. Ehón kobza hár? Arkanor zomin Mog bagir kobza. Tóile musibot iín bekkún Mog bagir fiçor uore uçíbo. Tóile Mog bagi, tarár Mog party ókkol, Mog ókkol, ítara Mog bagir hélaf ói zaibo goi. Kiyólla, yar age abas íba uththíl. Aung San Suu Kyi rokto maze, zeto maze, Ruáingga ókkolore wafes nizaibálla bóli repatriation goráibolla ziín commission ókkol di feçáil. Onora deikkó, Haji U Elun sáb, Doctor U Mya Ye hobbar aiccí, no niza. Ruáinggare Ruáingga hoi niza foredde tolla, Ruáingga demand ókkol dóijje de ínore fura no goredde tolla. Ruáingga í no za, íte nize í no fare. Tóile íte ar ekká ottu plan goilló de, hé, musibot tán Mog bagir uore tuli di, íte Arkan sári de goi. Buijjó né? Te hé Ruáinggare zodi añáttu Mog bagi ókkol loi zai de óile, ze Moge Ruáinggare Ruáingga hoi inkar goijjé, ya, Phyu Min Naing e zodi Ruáinggare Ruáingga hoi manedde óile, tar hélaf tar koum uçí zaibo goi, Mogor party ókkol uçí zaibo goi, tar hátiyar dóijje party bútottu tar hélaf ói zaibo goi. Tóile musibot keén óiye? Arkanor zominor maze Min Aung Hlaing e oin dórai di giyé fán óiye goi. Tóile yá ekkán mosola. Ar dhákottu Min Aung Hlaing e hotá yián beci muhim hotá yá. Ar dhákottu Ruáinggar mosola yián Mog bagir uore tuli di íte de daiye goi. Ehón ziín Min Aung Hlaing e guri aiyér Cinare hátot loi. Hotá yián ide muhim hotá. Cinare hátot loi ziín guri aiyér. Hás gorí Cempiyan Lacur maze. Lacure hátiyar dóijje de tonzim ókkole loi félail. Furafuri kobza gorí félail. Édinar hotá yá. Kobza gorí baade Min Aung Hlaing e Cinar dóra gorí baade. Ebbe édine ruza, ruzar maze noile ruzar baade yá. Cinaye de asé, hátiyar dóri kobza gorí loi félail de party inore tuáñra tu zogói, yián zodi military di zogói. Ehón Lacur maze military ambar goillói. átiyar dóriyóre tará guli fúçaiyóre ziín de asé larái gorí tará azad goijjíl. Tará mosjid iín de asé forók giyé goi, tarár mehénot forók giyé goi, militari diyóre zagói foijjé. Ehón lacor maze militari goillé de ultha. Har modot loi? Cinar modot loi. Ar ekta to India. Hotá buzón né? Cinar modot loi lacor maze de bagi ókkol kabza gorí raái no fare, militari goillé goi. Tóile ehón Arkanor maze yó e Rohingyar masala yián Mogor uore tuli di, Mog bagire tarár mogot diyóre tabah de borbad gorái, duniyar pecár di Mog baginore duñrai, ó zendilla lacure militari Cina diyóre kabza goijjé, abbar ultha Arkanore yó Cina óite India diyóre Mog baginore duñrai, duniyar pecár di duñrai, óde óde militariye óde óde Arkanore de asé asanir sáte kabza gorí felaiyó de, endilla ekkán step, endilla ekkán plan e Min Aung Hlaing loiyé de en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Iín bicí buzíbar hotá. Íte hoiyé de hotá mozin. Mog bagir, iín Mog bagiye de asé, Mog bagir matár maze cokkor ai zaiboi de. Mog bagi tobah de borbad óibo de hone goríbo de? Militari no goríbo, oinno honikka no goríbo. Moge Mogore goríbo de. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoiyóre no mane de óde Moge. Aung San Suu Kyi hotá yián hoil de, añáttu piyezi ludur senda saá foribó. Arkanore hoil de, Mogor senda, Mogor erada saá foribó hoiyé de. Moge de Rohingya Rohingya hoi no mane. Mane Aung San Suu Kyi Arkanor musolmane hoil de yián maze de Mog naraz. Emoto zodi Tun Myat Naing Rohingyare Rohingya hoi zodi repatriation gorat dóile tar Mog party ókkol tar loi kéla buzí zaibó goi. Héto maze tar ki halot óibo? Ar ekta to Rohingya hók sára no za. Rohingya foila cúrur maze Rohingya foila cúrur demand añárar Rohingya koumore Rohingya hoi ziyán hók hárile yián añárar diya foribó. Tóile no dóile duniyai pecár dibo. Mog bagire pecár dibo, ziyán militari pecár diya óito, yá Mog bagire pecár dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo? Tar bútottu, Mogor bútottu, Mogor kélaf tuli di, e Mog bagire tobah de borbad goríbolla Min Aung Hlaing ibá de asé, Cinare uda, Cinar de hát loi, yián gorí aiyé de yián sobut ó. Zará Barmi buzó, ítarar hotáttu eçe bicí hotá táki giyói. Añí onorare ekkán ekkán buzái disi. Onora fúnile clear gorí buzí faribá. Zará Barmi buzó, no fúno dóile fúno. Añí zará no buzó, ítarare baiththá baiththá gorí muhím hotá gán buzái diyé de, eçe uddúa lamba ói giyói. Malic báiyain, hotá lamba óiye hísabe mind no goríba. Jazakumullah khair.